Prezidente Repúblika hateten, problema boot iha Timor-Leste mak mal administrasaun no mal jestaun. Prezidente Repúblika hato'o kestaun ne'e liuhusi nia diskursu ba serimónia inaugurasaun edifísiu foun Tribunál Primeira Instánsia Dili, sesta semana ne'e. Xefe Estadu mós agradese ba Prezidente Tribunál Rekursu ho nia ekipa, tanba servisu maka'as hodi finaliza konstrusaun edifísiu ne'e, no husu atu tau matan ba edifísiu refere, tanba problema ne'ebé durante ne'e akontese beibeik, mak propriedade Estadu barak mak aat ona, maibé la halo manutensaun. Aleinde ne'e, Ramos Horta mós deklara problema boot seluk iha Timor-Leste ne'ebé sai ona kultura, ida mak mal administrasaun no mal jestaun. Iha nia rai ida-ne'e, ha'u hui iha independénsia, husi rai ida, sidade ida ke ita hatene, sobu, sunu, kuaze 100%. Instituisoens e infraestruturas harii daudaun para simu jestór sira, jestór polítiku, jestór tékniku sira para bele servisu ho kondisaun. Ohin ita inaugura edifísiu ida-ne'e. Fulan neen liután, tinan ida liután, ita bele hakat mai vizita. Ita bá eskritóriu sira, gabinete sira. Liuliu ita buka bá casa de banho, hariis fatin nian. Ita haree se manutensaun halo ka lae. Ita haree se aparellu ar kondisionadu funsiona ka lae. Problema boot iha rai ida-ne'e, manutensaun. Manutensaun ba propriedade públiku, ne'e kultura la iha, i Estadu mós, setór sira hotu-hotu la aprezenta orsamentu ne'ebé di'ak para halo manutensaun ba propriedade públika Estadu nian. Ne'e husi edifísiu tun to'o veíkulu sira, kareta sira, la iha manutensaun. La iha manutensaun tanba, se calhar tanba buat sira-ne'e propriedade sira Estadu nian, la'ós ita ida-idak nian. Se ita-nian karik privadu, ha'u fiar bele iha inklinasaun ruma para halo manutensaun. Prezidente Tribunál Rekursu mós hato'o agradesimentu ba governu no kompañia ne'ebé konstrui ona edifísiu Tribunál Primeira Instánsia Dili ne'e, hodi fasilita servisu justisa nian la'o di'ak. Agradese mós ba empreza Acrean Internacional, empreza japonés nian, ne'ebé ke sede iha Jakarta, ne'ebé servisu hamutuk ho empreza Timor nian, Arte Timor. Muda se projetu ne'e, ho hatudu sira-nia kualidade servisu, servisu di'ak, desde ke. Agradese maluk sira tékniku, maluk tékniku sira, mai husi Ministériu Obras Públikas, ADN, tanba ekipa BNU, para servisu ho di'ak, hodi konklui obra ne'e. Mezmu ita-boot sira servisu iha ambiente ne'ebé ke dura, kompara iha parte seluk. Maibé, ita servisu hamutuk, ami aprende husi ita-boot sira, buat balu ne'ebé di'ak, no mós ita-boot sira aprende mós husi ami, halo sala balu ne'ebé di'ak. Iha serimónia inaugurasaun ne'e, Prezidente Repúblika mós asina plaka Tribunál Primeira Instánsia Dili. Edifísiu foun Primeira Instánsia Dili ne'e mós hetan bensaun husi Padre Ângelo Salsina, ho lia-na'in sira halo serimónia rituál tuir kultura Timor-Leste nian, molok utiliza edifísiu refere. Ekipa kobertura, GMN.